aku talan dokter jibi dokter SK dokter baino engko bobai naite 3-4 bosor hai nongkha engko pore bobai singliang engko ba debe sarbai मांसो जे फालमा बेबो रां साबाय थमिका डाक्टर नाजोंमा थैबो मा दाखान बुआसान थै मारि छिवो बुआ थन आन बुआ थैरे गां थसथकेव Mana ko tong anggele hay ngalak kamu ang bira dok sedahin aliya sar ang bilis hanjahnya mo ko limut yoro kami matong samna kalaki no ambasano pori ro no Bk.Sabita pori ang ke anno ko tangi thui tong yo ro tong yo kamu ro no mansu gunya kami matong ya kare kai ro gua ko so ko tamo ro no Rangpuisa ko nya je ko pumana je ya Bui Rangpuisa soba ke semana aja sini. Oleh kakak bini dong ni bagai, aku kepala. Panu nang ang semua yang kerja panu kepo basit itu memang ni semua orang kerja. Mana pun Lukurok nang suba suksana noro je par je sukti mantam chane ke bawan sung na takuk bukuk ya ni kha ne takuk bukuk le ba maya nang na mane tam ne maya jinis ti para sang ni phaikan ke jopto na maya nang na na जोंदिनि बरकनि आकुथुक जरानि मांपलि नुगैबो सिनि खाव मुक्ति यरिबो सिनि खाव खा खामैबो जों मुंसा खालायमोनिया एबा सिनि खालायनायनि मुंसाबोना फानगरि बेबाक खालायताय बेबाक खायरक मुं आबो जतन लुकुरकनि थानिसे याफारजाक
sawahai hanai Hamya niago sunai ro kai to ni hawa boro habanta manggala Jesus sawahai hanai Hamya niago sunai ro kai to ni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamzak ma tongkhe kai tor bonono hamzak na buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino rma tongkhe kai tor bonono rna Jesus sawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo Jesus sawahai hanai
sao hai hanai Hamya niago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala Jisu sao hai hanai Hamya niago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino ruma tongke kai tor bonono runa Jisu sao hai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo Jisu sao hai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na
Jesu sawhai hanai Hamya niago sunai ro Kai to ni hawa boro habanta manggala Jesu sawhai hanai Hamya niago sunai ro Kai to ni hawa boro habanta manggala Borok ni man thai kurui kha Borok ni sokat bo kurui kha Hambai sini Khorang no tamni bagai hingke borong sing orang khak tongman tamni bagai borong sinani musung mani bagai saimanan musung mani bagai sengrang khangmani ke amo haise sini buku khoroksa tai taku khoroksa borong ni sak hamya buri hingke nomita debroma Bk.Sabita boni keni no kidney damage nei seng khanaka saimangkha aboni bagai borong no seng rangkisa subasuna ni nango nei seng khaglai tonglai jao gatai khoroksa ni bo abahai no belai khe kharu susu wanama singsa sini takhok Pramod debroma bini bahai no bini yakung yasku sökei keplui infection nang thangka bo cancer nei doctor ogo sajaka bo bahai no naijangnani puisa kwrui engei botabuk thoyamo kalaijak bono doctor ok saka Kolkata tlang thangdi hinei haipano borong thangmayan bagai tini Pramod debroma bo nogona haina hai kalai tongnya nangkha amun bagai hari jeng busuk jarate sini takhok jongno jeng hamjak laiman ba chuba laiman nei jeng tinini salo abo haike jeng kisasa jani jasukmani yafal layen hinei jeng ongkholai jao obo hingke sini Khorang jongno borong samani bisingtei ke jeng obono uddogna laikha borongni bisingtei no osubasu nai ba thangnai hini sini Khorang jong o jaga uddogna mani bagai jeng tongthongma bo mano khakjangma bo mano haipano khakjangma mamani bisingti pano jeng khakama bo tongo tamni bagai hingke sini borok obo hai kabanga osohai engei sak hamya naijagi mainia am hayengi tongman bagai jora jora wansuka hangka bo sini o dopharogo tamongkha abo hairok belai khe tekto phayo haipano tekto phaiman bisingtino jeng khatung khajake subanani bagai sini khao belai khe musungman tongman bagai jeng obono tini ongkholayo sorry sak hamyano subanani bagai jeng kheto je pari sakno subai thanai man sakna ma hai ni wansuga haipano bororok baksa tongo kabangma abo hairok jengjalo kalaijak sak hamya bango sabna suksubai kulpai ama hairok jeng khanao haipano jeng abo hai khanao ni henpano jeng bororok saimeya bujiani bagai se jeng akok saitongo jeng kabang rimaya phano jono khoksa khongnei left side left ni rama baino jeng kabang khen suba jagan ni khakao abo to jeng tamsanai jeng abo haike no mako boknai jotoni sagono abo haike phaimano amo hai abod bipod tau ani sago je englak abotia ba bini sago je englak bini nokhongo je englak abo hai abo saimia jotoni sagono abo hai ro accident nangli phaimano nke nang buino suba ma tongkhe se nang bo suba jangnai nke kaitor bo nono suba nai abo hai rokta buino ma tongkhe kaitor bo nono
borok hai ke no salsa o hano ya karai ma thang na tong ma nai ke bokri joto borok hai ke no salsa mano bera ui ma thang na cứ thang tong ma nai kri abo to ang TV ko bonugo amti kobuk mani je amti kidney thangjak ba ke ba khajan ngai yakong yak bajak bono subana bagai sini checkar kai moji ro sang apti subai tongu chup chubakha o bana ke bo অনেকবার কাশা সরাই বকলত তীর নাঙ্গই যেটা বাইরে থামার আবার বসিনি কামি হয়ে যাচ্ছে অনেক সুবাখা কেবো 100 কেবো 500 কেবো হাতে जों সুবাখা आं खाखायो तावबो सुबानाय जे पारिसाक 100 पारंथ 50 पारंथ 50 पारंथ जों सुबानाय आं खाखायो अमथेके जों सुबालायखाय न चिनि जाति हां प्रेंनाय जतन आं कबगो बा कयो हायन सुबाला मुं तंथ सुबाथु सुबालाय माने बिसिंथि जों थांसानि लामा गासे नुकजागो आनि बेक्तिगत भाबे हेंगाय हामजों फायनाय बो कागेसे काहाम लामा अमथेके हेंगाय जों गासे हामजों फायनाय चिन जातिनि बागै हामब्राय हंनाय हेने आं आजा खाखायजा चिनि खरक जे नाय तंनाय बबो हायगें सुबा खाखाय बेलने काहामगन नों खाखायो खाय सुबाथु बरकनो हेल्प खायतु बंनि जीवन बतासे कतालं फायतु चिनो लेपसले बेरां मानो बाय आं हायनि न इसोरनि थाखाय आं कयो बरकनो जे सुबामुं दुखु सुबामुं आवबो बरक हाम फायतु नै हामतु बरक अबनाय कासे बांसु मुंता सोगे बरकनो सुबाना बागै तो आनि बांसु मंगु तंगु तागबो जीवन सुबाना मुसुंगो आफ्रोबो सुबानाय आपथिखायनो जों जतन सुबाथु सुबालायखायनो जानाय गाहामगोन आं खाखायजा sini langmale kai toni thani se je prubonang jago apuno yakar mathango sini langmale kai toni thani se je prubonang jago apuno yakar mathango ayuk ni bara salsa thangai tongai mana ke bo khorok sa kri joto boro hai kheno salsa o hano ya karai ma thanga tong manai ke bokri bebak boro hai kheno salsa mano bera ui ma thanga cứ thang tong manai kri ya phango srai mung no nangai sum sok ni mang thai no mani krina
Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina naising hale ni rogno debush nasing sina debush nasing sina Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina Nashigi mokol yade wanchugi khayo yade Nashigi mokol yade wanchugi khayo yade Nini thele hao kelaida nugine khayo yale Nini thele hao kelaida nugine khayo yale Naising hale ni rogno debush nasing sina debush nasing sina Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina Ikona shigdi shali parani no khaya phang chak shai phai kha Ikona shigdi shali parani no khaya phang chak shai phai kha Bumung shai nai ro ohano hamja nai ro naising tongo joral tabugo Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina Naising hale ni rogno debush nasing sina debush nasing sina Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina Naising hale ni rogno debush nasing sina debush nasing sina Ribai ohani kothuma shinairo bukuru ajai sina bukuru ajai sina
bukuru ajai sina ikona shigdi shal panani nokhaya phang chak chai phai kha ikona shigdi shal panani nokhaya phang chak chai phai kha bumung shai nai ro nyo oh hano ham ja nai ro nai sing tongo jora le ta bu go tui bai oh hani kathma shinai ro bukuru ajai sina bukuru ajai sina nai sing hale ni ro yo they wish nai sing sina they wish nai sing sina tui bai oh hani kathma shinai ro bukuru ajai sina bukuru ajai sina tui bai oh hani kathma shinai ro bukuru ajai sina bukuru ajai sina nai sing hale ni ro no they wish nai sing sina they wish nai sing sina tui bai oh hani kathma shinai ro bukuru ajai sina bukuru ajai sina nashigi mokol yo yade wanchugui khayo yade nashigi mokol yo yade wanchugui khayo yade nini thele hao kelai ja nugine khayo yade nini thele hao kelai ja nugine khayo yade nai sing hale ni ro no they wish na sing sina they wish na sing sina tui bai oh hani kathma shinai ro bukuru ajai sina bukuru ajai sina ikona shigdi shal panani nokhaya phang chak chai phai kha ikona shigdi shal panani nokhaya phang chak chai phai kha bumung shai nai ro nyo oh hano ham ja nai ro nai sing tongo
belaka hambai chini khorang ni team te je ongkormani je hare jengkur kamio je saraman kha abo belai satai klayo tamni me songwan chugui menya oro je asuk kha kwar khai tongi bororok yafarmani abo belai bolai jangnai ko karon borok khorsa ba khorang nei chung nukharo Sabita Deborma bai Pramod Deborma ni je jengjal bongi sakhamyang mano sobanan bagai joto nago khaijak amni bagai belai belai khen tongthoka tini chin bororok je sobanani bagai ready abo sung saiman ka ko khai sobamani sobai meya abonono sung kisa sanam suma bai ja mantei sobai meya ni to borok ani da moteke kri engjago tamni ba 10 টাকা 20 টাকা যত নরি মানো সং যদি 10 টাকা 20 টাকা রলাইকা কাই বড় খরচ না সং তিনি যেও কালেকশন মতে কয়েক লক্ষ টাকা রাং কানানি কক কারণ অবহাই 10 টাকা চা নং মানি আবহাই 5 টাকা কয়সা মানি থাংমান দङ সং যত ন 10 20 টাকা চবা লাইকা কাই আবহাই লক্ষ লক্ষ রাং নং সং চবাই মাননে আং মরিকে সং চবাচু রলাইকা কাই কাইসা বাইতে কাইসা সিনে হামজাক মালাম বাংনাই sini kharugulai mani chubalai mani tongnai karon abo hai tei kaisa borok agu hinai sini at jeng tau abo practice khaiga kai karon sini o jora tei bo sakung tei bo khainan nangko ang moni kayo karon jeng osubai thagyaku agam dino tei bo nangnai sini obostha kin aro jotono jeng kombe chobalai kai janai ne moni kai bo sakango jeng chobalai nyen bage okra rok বিশেষ করে oro jangkhor kamini adong songrok salayo jeng kaisa phanda toiri khalaiman por phan abo haike jeng sobala nyani abo haike systematic oboni bisinti jeng onek srungnani saitoklai tongo dama agam dine jeng tebo sobai damano kisa misa kok salaimani no khanamanno nukmani no jeng abo practice khaneni wasuklai tong bele ka hambai borongno tamni himba borok asuk nijini tini sarikni borok hoto kebo mangso chana musuk phana salia bazar mukhitung paine phon pailia hani khaka oi je man mani boro je chuba mani ya kwar bai bakha kwar bai abo belai belai kha hambai bang ya phana musung ang borno kobona musungo karon borni jeng tv screen no phono goi tongo norok borok jodi sorasori ya phari me ya phano bengni মাধ্যমে নরব chuba khai chanai karon borok je mukhitung phalai rok borni puisa khub limited income khayo boro se 10 টাকা 20 টাকা ya phari tongmani ba ang asa khayo jara chakri bakri kanai rok যেখানে সেখানে তাও তো অনলাইন তে বিভিন্ন ভাবে রাং ইয়াফারনানি ইরনানি সুবিধা দङ আবো যাতে বড় ব্যাংক মাধ্যমে বড় ব্যাংক অ্যাকাউন্ট মাধ্যমে প্রমোদ দেববর্মা তাই সবিতা দেববর্মা সঙ্গে অ্যাকাউন্ট রাং কিসে মিসা চবা কাকাই আং বরং আবনো খাবে খুবই কইমুমতা কিসা চবা কাই জানাই হিনে পয়লা চিনি খরাংনো বেলেগনা হামবাই চিনি খরাং মিডিয়া no অজরা কা হামনাম বাগৈ তাই ও মমফর হাতে তংনাই beri rong bang belakina hambai tamni bagai ingkang keno rong pena rong nugu tongna buskango sini Bk.Sabita deborma kami ingke bini takar jalani khoroksa tabu belakina singjalo klaijak bini duita kidney damage singjak haikaba bini duita kidney failure singjak apon hakin tak khoroksa tongsin tako Pramod bongko koilampurni borongni Hamya ni treatment khanyan bagai sing bongno subalai khatini sini jengrok kami haikaba sin momphot hatayo sing beri rok botol khlai sing ini rangkang lelakya sini oh takut tek buku khorbo kuninyo subanan bagai teo bahaken ang konyen musungo Tripura hastewa sung jodono 12 lakh tongka sung 1 takar khang sung 12 lakh phayo abun bagai sung sinbo khawo sung hamjoma tongka sung khoksa khonmo bongno hambriman hang khakhailayo abun bagai ang kokkasana musungo tini sin sara Tripura rajyo surosin momphor hatayo simia haikaba sara sin Tripura rajyo jotto jagano ang koyo jotto norok amhageno kaisa volunteers khai camping khai sini takhuk tai sin bukung sumanan bagai borok tak belekin jengjala klaijak tai norok ni suba tai joton suba sung borno sung mothangi manai abon bagai sin khorang medan belebekna hambai omo kaisa belekin tongthoma haibo klayo tam bagai sung oron sijago je thansa sung sin khawak kubma hamjangma tongha sung bebon khlaimana am bagai sung tini sin bukung sung hamjangman bagai nyo tai sin takuna sung hamjang bagai nyo bongno sung sobanan bagai sung asa khatong layo tai abon bagai ang jotonon khatong bagai ang kok kasar jotonon
Hasten borong makan subana nang koi mugong nang musungo se om hakan norgo bono khoksa khoni rwoi subai mang haka belaikan sing hamkong nai obong gangke sini khorang ni sini daron jino boana koi horka je nor momphor elakaro nor momphor hatayo norok sini takhuk Sabita debon matai sini takhuk pormun bagai norok kisasu subasu khlai volunteer sake basai rang rok subasu khlai mang haka belaikan hamnai ni boana koi horka ta bin koi mung bising tei mi anat koi horo boana miya phun khlaika bin koi mung bising tei no angbo ora je momphor hate tongnai an khajani tabu yang kolong donu tona ani baksawan bai kalayo baksa pi baksa ka moi amhakeno sing salalaya tini haijara sing nongkholai mani koktini Lukurok bo o sini basang bena nugoi boro khatung ga khe boro baksa support khayo tai am haino jotono so banen nang hune baksa khatung na bisi bangu aw Chini Khorang bo asaimani simino Chini borokno sianu sirenani khnayano khnarnani obahai barja kotormo bo yago nai phaimani amoni side by side bo dera obostha klai tongnai rokno bo subanani samung tangi phaikya abon rok jotono siu tini oro norok saiman khana or mangpli nukha je Pramod deborma bai Sabita deborma borok অনেক মানে কুতুক বেরামো বড় কলাইজাক খরক সানিকে ক্যান্সার সে টার্ন নাই তংখাই বিনি যে ইয়াকুংনি যে দেরামানি হইতে আঙ্কে তাই খরক সাঙ্গাকাই কিডনি আবো থাংজাক অবহাই কিডনি কাইনি নবিনা হামলিয়া আঙ্কে অবহাই রগ্ন সাগ নাইরিনা হাঙ্গাকাই omo khoksa khongni ni byaparia gobang marangni oro byapar chabar tongo ang obahai daito gobang no tini Chini Khorang bo bini bangra nawoi tabu obahai sebamulok thamang borok tangai dung sing Chini Khorang nengai Lukurok no sing sana musungo haidi sing sudu jani simi sing wansongla yawoi obahai jara dara obastha klai tongnai bongni bagibo Chini Khorang wansongmani logi norok wansok jabaidi toibaro khatungmani kok Chini Khorang je jagao no thangka aro no Lukurok borok no khak warbai bongni ja mansak borok subasurka o khatungmani no tini Chini Khorang bo obhai samungo bo sak thari tongo thinango bo obhai samungni hoite bo usluk lak obongkha Chini Khorang ni smai jotono no hambai Bupuru